Sáte san angach ges a líontáin sa chuin ar a chlé. Warren Seoige an sonna chlárú scór don chaileh agus a ríist Seoige a tacht chun ceang agus scór. Gur míle mag de churme cá Warren Seoige an som hánta Warren córáidechas han sibistig si chéad bouta eile chluthe lechanis na hÉireann a feitheamh liv inistum féin chluthe agus de hospántas hain. Bhí an chluúfáin, bhí sé an chrú, bhí an clúthe bhilsead críomhláin, bhí an clúthe deacrúcháin, lead fysicúileach. Anna mu trí deire, bras leis sin. Túsúntach James tinvisteach ar bhaideach an Coulson ar bhain nach 10 second sin rud a bhíon de dhí ar gachfuir an tús massan agus ní a bhain gin inver sa chéad le ach sa tarna le chumá tréis le hama pointe lua a thucar sibisteach sa tarna le. Trúan was go amach rihí just too small le sucrú síos agus rud cancel ar le just too small sucr an team blue síos agus tú an adrenaline nugain sinné. An dúláán ó Chill Dara chumá Luis hain choirithe chuig a lein bhúdar ar bhla clia bhuaig muor bhla clia ó chéanamh rá na is a chuig a chonachta sa chéir ar an deireg is mór neachta sin de chuig a chonachta. Echt mór sin bhí an mágamach muo go réid team láidir acu tú mu héin bhfuil se a gríomh chonachmuid tá an má team áhhail acu. Well, hanch of hain istig na bouty lechanis grimíle mag das do chuide ama Warren, sgan ar liv si chéad chluthe eile. Well, sinna goibh Warren Seoige